Dust Creek, Arizona, ni 1982. Un exsoldado marcado por la guerra. Una joven apache llamada Naeli. Y un destino tejido entre pólvora, libertad y un amor imposible en medio del desierto. ¿Hasta dónde serías capaz de llegar por proteger lo que el corazón te dicta, aunque el mundo entero se levante en tu contra? Antes de comenzar con el relato, pulse me gusta y díganos desde qué país nos acompaña. Si este contenido le apasiona, nos ayudaría mucho suscribiéndose para poder traer más historias del salvaje oeste. Comenzamos. El territorio de Arizona, 1872, olía a tabaco barato, sudor añejo y a una clase de amenaza que se pegaba a la piel como el polvo fino. Dust Creek no fue construido para la decencia. Fue tallado a navaja por hombres que confundían precio con valor. Al caer la tarde, el sol se escondía detrás de los cerros como un tahúr que guarda la última carta, y el Dead Lantern Saloon respiraba a golpes de piano destemplado, risas que no reían y fichas de póker chocando como espuelas. Caleb Zorn cruzó el umbral con la calma de quien ha hecho las paces con sus fantasmas. Botas cubiertas de polvo, abrigo gastado, el ala del sombrero echándole sombra a una cicatriz que le cruzaba la mandíbula como una ruta vieja en un mapa. $1 de plata dormía en el forro de su bota. Más recuerdo que moneda. Más promesa que futuro. El bulicio se partió cuando Harlon Pike, tirano de sonrisa aceitosa y tirantes rojos, arrastró desde el cuarto de atrás a una joven atada con cuerda áspera. Era apache. 20 inviernos, quizá alguno menos. En sus mejillas barro. En su barbilla firmeza. En los ojos 2 brasas que no aceptaban apagarse. No gritó. No suplicó. El silencio de los que han visto demasiado le templaba la espalda. Pike anunció una subasta con la misma naturalidad con la que un hombre pide otra ronda. Los hombres aullaron. El aire se volvió más denso, como si el cuarto hubiera tragado las paredes. Caleb avanzó entre codos y vasos sin mirar a nadie. Solo a ella. La miró como se mira un horizonte después de una tormenta. $1 de plata sonó sobre la mesa como un trueno flaco. Se rieron. Él no. Hubo miradas torcidas, chanzas, un par de insultos. Pero el silencio llegó cuando Caleb no recogió la cuerda. Sacó el cuchillo y cortó las ataduras. La joven titubeó medio paso, no por miedo, sino porque la sangre regresó a las manos como un río despejado. Caleb le tendió el cuchillo, mango por delante. Nada de discursos, solo acero compartido. Ella, Naeli, nombre que a Caleb le supo a viento y ceniza, pesó la hoja, lo pesó a él, y alzó la barbilla. Sus ojos dijeron lo que la sala no podía entender. «Pertenezco a mí». Caleb asintió como quien acepta una ley vieja. «Entonces no camines detrás», murmuró con voz que apenas rompía el humo. «Camina a mi lado». Y así cruzaron la puerta entre sombras alargadas y cuchicheos que olían a resentimiento. Dust Creek perdió un fantasma y parió 2 leyendas en el mismo golpe de puerta. La noche afuera tenía filo. La luna, hueso limpio. Caminaron hasta un cauce seco y acamparon bajo un mezquite torcido que hacía de techo a medias. El fuego pequeño respiraba como un animalito, tímido, y el frío buscaba huecos en la ropa ajada. Caleb le alcanzó media cantimplora y un pedazo de pan. Mantuvo distancia, como se hace con los caballos asustados, sin brusquedades, sin cuerdas. Ella le sostuvo la mirada con ese desdén orgulloso que también era un escudo. Los sentidos se afinaron en la oscuridad. El crujido de una rama, el susurro del aire entre las hojas, el chasquido del cuero cuando ella flexionó los dedos libres por primera vez en días. El aroma de su cabello, humo, tierra húmeda, algo verde, viajó con el viento y se quedó a medio camino, como una pregunta. El calor del fuego pintaba medias lunas ámbar en su piel. El frío les obligó a sentarse más cerca de lo prudente. Rozaron manos al pasar la cantimplora. Un roce mínimo sí, pero el mundo pareció aclararse un segundo. Caleb cerró los ojos un momento, no para dormir, sino para dejar de mirar. A veces mirar es invadir, a veces no mirar es un juramento. Naeli lo observó por el borde de la llama. Quiso adivinar qué pedía a cambio un hombre que no pedía. La cuerda cortada aún le ardía en las muñecas, no por dolor, sino por memoria. Los hombres siempre quieren algo, se dijo. La duda le tensó los hombros. Entonces el silencio cambió de temperatura. Se levantó cuando la luna trepó al centro del cielo. Pasos de coyote. Respiración contenida. El cuchillo a su alcance. La hoja, familiar.
Su sombra se detuvo junto al sombrero de Caleb. Bastaba un gesto. Él habló sin abrir los ojos, con esa calma que solo tienen los que ya han estado al borde. Si vas a hacerlo, dijo, al cuello. Es más rápido. Ella se quedó clavada en el aire. Él levantó el ala del sombrero. No había súplica en su mirada, solo cansancio honesto y algo que parecía respeto. No soy tu enemigo. Me compraste, respondió ella, con la voz baja y afilada. Te compré una salida, contestó. Lo único que pude pagar. El fuego crujió como si celebrara una verdad incómoda. El viento llevó brasas diminutas que murieron antes de tocar el suelo. Naeli apretó el mango. Él no se movió. No necesito tu protección, dijo. No, aceptó él. Necesitas elegir. Es distinto. La palabra quedó suspendida entre ambos, como un puente recién tendido. Elegir. Su respiración se acompasó con la de él, sin querer. El corazón, con el crepitar del fuego, dejó caer el cuchillo. El golpe fue suave, pero definitivo. No caminó hacia él, se sentó cerca. No tanto como para tocarlo, bastante como para sentir su calor. El mezquite dejó pasar una corriente fresca que olía a agua vieja. El frío les acercó otro palmo. El silencio, otro. A veces el deber de vivir cabalga con la distancia justa, lo suficiente para no herir, lo suficiente para no perderse. Caleb habló poco. Señaló sendas que esquivaban caminos demasiado pisados, sombras de cañadas que prometían menos ojos. Ella respondió menos todavía, pero sus miradas empezaron a decir más de lo que las palabras podían. Cuando él ajustó la manta sobre sus hombros, su mano rozó la tela áspera de su vestido. La fricción dejó un cosquilleo eléctrico que ninguno comentó. El respeto también tiene tacto. En el borde de la madrugada, cuando el frío decide si se queda o se va, Naeli apoyó la espalda en la silla que hacía de almohada, y sin mirarlo dejó escapar un pensamiento que no era rezo ni rendición, solo verdad. Tal vez libertad era esto. Un fuego pequeño, una distancia elegida, y dos respiraciones que aprenden a no estorbarse. Cuando el primer hilo de luz pintó de plata el cauce seco, ya no eran una presa y un comprador. Eran dos forasteros caminando lado a lado en tierra que no perdona, llevando cada cual su herida y, sin anunciarlo, compartiendo guardia. Y aunque ninguno lo dijo en voz alta, ambos aprendieron esa noche que hay cuerdas más firmes que el cáñamo, las que atan sin apretar. El sol asomó despacio, como quien espía. Arizona volvió a ser áspera y brillante. El día les esperaba con su precio, y al fondo, en el angosto filo de un desfiladero que los mapas llaman sin tinta, ya se preparaba la primera emboscada. Pero eso pertenece a otra página. El día amaneció con olor a piedra caliente antes de serlo. El sol, todavía tímido, ya prometía un castigo seco. Caleb y Naeli siguieron la línea de un arroyo muerto que serpenteaba hacia un paso angosto entre dos paredes de roca. El mapa del terreno lo dibujaban las sombras. Las aves giraban alto como si leyeran señales invisibles. El silencio, ese animal desconfiado, caminaba con ellos. El desfiladero, Wolf's Gully, lo llamaban los que vivían para contarlo. Era una ranura abierta a cuchillo. Las paredes subían rectas, ásperas, sin agarraderas para un arrepentido. Caleb se detuvo en la boca del paso y dejó que el aire le hablara. Una corriente contraria, un olor a cuero sudado, a aceite de arma, señales pequeñas que enseñan a quien ya pagó por ignorarlas. Mantente cerca, dijo sin mirarla. Ella asintió apenas. Su sombra se superpuso con la de él un latido, y ese latido pareció alargarles el paso. Entraron. El mundo se estrechó. El cielo se redujo a una franja azul. Las botas hicieron eco contra la piedra. Tac, tac. Naeli sintió la temperatura cambiar, un frescor húmedo que subía desde la sombra y se pegaba a la piel. También percibió otra cosa, el modo en que Caleb adelantó el hombro, como quien se ofrece de escudo sin alardes. Se cruzaron las miradas, un aviso, un pacto. La distancia se ajustó por sí misma. Ni un brazo entero, ni una mano sobra. La emboscada no se presentó con trompetas. Llegó con una voz engreída que rebotó en la roca. Mírenlo, lo que trae el desierto. 3 figuras se desprendieron de los salientes como lagartos que supieran disparar. Uno llevaba un gabán azul deslucido de la vieja Unión, otro un sombrero que había visto demasiados veranos, y el tercero sonreía con demasiados dientes. Rifles listos, ojos con cálculo. Cazadores de recompensas.
A Naeli le picó la nuca. Ese picor que da la mirada ajena cuando te reduce a precio. Caleb avanzó un paso, lo justo para quedar entre la amenaza y ella. No fue gesto grandilocuente. Fue natural, como ponerse el sombrero al salir. Las palabras de los hombres olían a hierro y a billetes sucios. La conversación duró lo que tarda un límite en llegar. Entonces todo se decidió con un chasquido. La primera detonación le mordió al aire un bocado caliente. Caleb respondió como si los años se le afinasen en los huesos. 2 disparos secos, medidos. El de la sonrisa perdió la risa, y el eco hizo el resto. «¡Corre!», ordenó él sin levantar la voz. Naeli no corrió de inmediato. Un segundo, apenas uno, le quemó en la garganta. La idea de no dejarlo. Luego echó a volar entre rocas y recodos. Gato de monte, sombra sobre sombra. El aire en el desfiladero tenía bordes. Rozaba la piel como una lija fina. Los disparos se alternaron con respiraciones cortas, con el golpeteo de piedras sueltas. Caleb se movía con economía de soldado cansado pero exacto. Cubrir, asomar, disparar, cambiar de flanco, atraer la caza hacia donde menos le convenía. Naeli lo entendió sin palabras. Cada giro que él provocaba le abría a ella un pasillo. Cada pausa, una posibilidad. El desfiladero, que parecía trampa, empezó a ser aliado. A mitad del paso, Naeli encontró lo que no esperaba. Un pequeño fajo envuelto en aceitado, una hoja conocida, y un trozo de piel con líneas dibujadas a mano. Lo dejó allí él. Pensó, para mí. Le ardió la idea en el pecho. Protección sin cadenas. Eligió. Dio media vuelta y deshizo el camino como agua que rehúsa el cauce. Caleb, en tanto, sintió la munición agotarse como se agota un invierno. El tambor del revólver sonó vacío y el eco lo anunció como una campana. Sangre tibia le manchó la camisa a la altura del costado. Más promesa que caída. Se dejó caer detrás de una roca que olía a sombra vieja. Miró al cielo. Una hebra azul. Pensó apenas en un nombre corto de niño y en la forma en que Naeli alzaba la barbilla. «Que siga andando», se dijo, y el pensamiento tuvo un sabor a despedida no pronunciada. Los pasos que llegaron no eran de bota, eran más ligeros, más decididos. Naeli apareció con la respiración alta y la piel encendida por el esfuerzo. Llevaba el rifle que ya no tenía dueño. Las manos le temblaban lo justo, no de miedo, sino de pulso vivo. Se colocó a un lado, tocando hombro con hombro apenas una fracción. El calor de ambos, sumado, hizo retroceder al frío del desfiladero. Un parpadeo de coordinación y el cañón habló. Cayó el del gabán. El tercero entendió a destiempo lo que la suerte ya había resuelto, y prefirió el olvido de la fuga. El silencio volvió despacio, como un animal que asoma el hocico. Naeli dejó el arma en el suelo, se arrodilló junto a Caleb y presionó con tela limpia el costado húmedo. No hubo dramatismo, solo manos firmes, respiración contada, instrucciones murmuradas apenas. El roce de sus dedos encontró la piel caliente bajo la tela rota. Él apretó la mandíbula y el mundo volvió a enfocarse. «Regresaste», dijo, con una media sonrisa que tenía polvo y gratitud. Ella negó con suavidad. «Elegí». Se quedaron un instante retenidos por una cuerda invisible, muy cerca para ser extraños, muy lejos para tocarse sin motivo. La brisa les llevó el olor a salvia machacada de la tela, el metal tibio del arma, el perfume oscuro del cabello de ella, todavía con humo de hoguera. La mirada de Naeli se posó en su cicatriz de la mandíbula. Por un momento, el tiempo se volvió más amplio. Caleb sostuvo aquella mirada con un respeto que parecía promesa. Se incorporaron con cuidado. El sol ya se había subido más de la cuenta. El calor hacía vibrar el aire al fondo del paso. Caminaron sin prisa. Las prisas allí huelen a error. Y recogieron lo que el combate dejó. Silencio, una decisión compartida, y la certeza nueva de que ya no se debían la vida se la confiaban. Cuando por fin salieron del desfiladero, la llanura abrió los brazos y el cielo volvió a ser cielo. A la derecha, un sendero menos transitado trepaba hacia un rosario de colinas. A la izquierda, una cañada con sombra prometía agua. Caleb señaló la cañada. Naeli negó con un gesto casi travieso, y caminó hacia las colinas. Él la alcanzó. Las manos se rozaron otra vez, esta vez por puro accidente que no quiso retirarse del todo. El sol encendió ese pequeño choque como si fuera noticia. Nadie lo comentó. Al caer la tarde, acamparon en un balcón de piedra con vistas a una planicie que parecía mar inmóvil.
El viento subía fresco, trayendo olor a pino distante. Naeli, sin pedir permiso, acomodó la manta sobre los hombros de Caleb. Sus dedos, al pasar, aprendieron la textura gastada de su camisa, la dureza del músculo bajo la fatiga. «No soy de las que caminan detrás», dijo, casi en un susurro que el viento respetó. «Lo sé», respondió él, con esa media sonrisa que empezaba a ser peligrosa por lo que prometía sin decir. La noche encendió estrellas con paciencia. El fuego pequeño volvió a ser corazón. Había espacio entre ellos. Un espacio elegido y sin embargo lleno. No hablaron mucho, no hacía falta. El cansancio aflojó los nudos, el calor compartido borró rigideces, y cuando el sueño vino, lo hizo con una tregua, 2 respiraciones acompasadas, un mismo techo de constelaciones, y la sensación, tímida pero terca, de haber cruzado juntos el primer umbral. Al fondo, más allá de las colinas, las montañas de la Sierra Madre dibujaban su promesa de amparo. Pero antes de cualquier refugio, aguardaba un pasado que no perdona. Y un campamento escondido que reconocería a Naeli por su nombre, y pondría a prueba lo que ambos empezaban a construir sin decirlo. El amanecer los encontró con los ojos pesados, pero el pulso alerta. El aire de las colinas traía olor a resina y promesa de agua, distinto al polvo del día anterior. Caleb se incorporó con esfuerzo. La herida dolía, recordándole cada movimiento, cada respiración. Naeli ya estaba en pie, recogiendo la manta y acomodando el rifle en la espalda. Había en ella una calma que no imitaba nada. Era propia, nacida del desierto y de la sangre. El sendero hacia el sur se alargaba como serpiente parda. Lo caminaron sin hablar, compartiendo silencios que ya no eran incómodos. A ratos, Naeli giraba el rostro para comprobar el ritmo de Caleb. Él fingía entereza, pero el sudor frío le delataba. No hizo falta palabras. Cuando el dolor dobló la rodilla, ella extendió el brazo y lo sostuvo sin dramatismo, como quien sujeta la rienda de un caballo arisco. Caleb, terco, murmuró un «puedo solo». Ella respondió con una mirada seca que cortó más hondo que la bala. Y siguieron. Al caer la tarde divisaron humo fino, recto en el horizonte. Un campamento. Naeli reconoció la señal. Ramas de enebro, quemadas lento para anunciar sin gritar. Los suyos. El pecho se le agitó con mezcla de alivio y recelo. No era regreso, era juicio. Entraron al campamento bajo las miradas tensas de guerreros pintados, mujeres de gesto firme, niños curiosos que se ocultaban tras las faldas. Un anciano se adelantó, rostro como piedra tallada. «Naeli», dijo, y el nombre cayó como campana grave. Ella inclinó la cabeza, pero no bajó la mirada. Caleb permaneció detrás, inmóvil, sabiendo que aquel suelo no le pertenecía. La reunión se celebró al calor de una hoguera que ardía con mesura. Había rostros duros, palabras rápidas en apache que Caleb no entendía, aunque comprendía el filo en el tono. Hablaron de él, lo sabía. El extranjero que compra, que corta sogas, que camina al lado. Algunos veían deuda, otros amenaza. Naeli se alzó en medio del círculo. Su voz era clara, firme, más adulta que en las noches previas. Contó cómo la liberó sin reclamar, cómo enfrentó a los cazadores con sangre en el costado. No lo adornó, no necesitaba. Habló de elección, de respeto, de no ser mercancía. El silencio después de sus palabras fue pesado. Como cielo antes de tormenta. El anciano lo miró a los ojos. «¿Y tú?», preguntó en castellano áspero. Caleb sostuvo la mirada. «No busco dueños ni sirvientes. Busco un camino que no me avergüence al final». La traducción fue lenta, pero la intención se entendió sin dobleces. La noche se estiró entre cantos bajos y tambores discretos. Caleb se mantuvo aparte, observando cómo Naeli recuperaba la lengua, los gestos, la pertenencia. La veía sonreír, girar la cabeza con esa elegancia natural, reír con un brillo que a él apenas le había mostrado. Algo en su pecho se tensó. La sensación de estar de más y al mismo tiempo no querer estar en ningún otro sitio. Más tarde, cuando el campamento durmió, Naeli se acercó. Traía en las manos una vasija con infusión amarga. «Para el dolor», dijo, y se la ofreció. Caleb bebió, sintiendo el calor descender hasta el costado. Ella se sentó junto a él, muy cerca, demasiado cerca para la costumbre. El fuego proyectaba sombras que jugaban con sus perfiles. «No todos confían», admitió ella en voz baja. «Algunos creen que tu camino y el mío no pueden andar juntos». Caleb soltó una risa seca cansada.
No sería la primera vez que el mundo se equivoca. Naeli lo miró de lado, los ojos oscuros reflejando el fuego. Había en ellos un reto y una chispa juguetona. Tienes respuestas rápidas para quien camina despacio. ¿Será que no quiero que me dejes atrás? El silencio posterior tuvo filo y dulzura. El viento removió el cabello de Naeli, rozándole la mejilla contra el hombro de él. Caleb sintió la punzada doble, el dolor de la herida y el peligro más sutil de esa cercanía. El corazón le marcaba un ritmo distinto al de los tambores. Ella permaneció quieta, consciente de la distancia exacta entre ambos, mínima, escogida, encendida. Cuando se levantó, lo hizo sin prisa. Descansa. Mañana decidirán si sigues o te quedas. Su voz era neutra, pero la curva de su boca dejó una sombra de sonrisa que él se guardó como talismán. Caleb cerró los ojos al fin. El dolor seguía, pero ya no era lo único que lo mantenía despierto. Había otra llama, más peligrosa que la bala, que ardía bajo la piel y prometía no apagarse con el amanecer. Y mientras dormía medio consciente, supo que lo peor y lo mejor estaban aún por venir. Porque donde hay juicio también hay alianza, y donde hay fuego compartido, siempre hay algo que puede prender. El sol llegó temprano al campamento, desbordando las montañas con un oro frío que no traía consuelo. Caleb despertó con el cuerpo pesado y la herida latente, pero más dura era la certeza de que esa mañana no se decidiría el rumbo por las armas, sino por las miradas y las palabras. Los guerreros se reunieron en círculo, firmes como columnas de basalto. El anciano, llamado Tawi, presidía en el centro. El humo de la salvia ascendía recto, como si la tierra misma quisiera oír. Naeli entró primero, con la frente erguida. Caleb, detrás, cargando la incomodidad de saberse extraño. Tawi habló con voz áspera. El hombre que está aquí caminó contigo. Dices que te liberó, que peleó por tu vida, pero también es extranjero, y los extranjeros han traído hierro y muerte. Dinos, Naeli, ¿qué es él para ti? El silencio se volvió un filo invisible. Ella respiró hondo. Sus ojos buscaron los de Caleb un instante, y esa chispa bastó para que él olvidara el dolor. Es decisión, respondió. Es riesgo compartido. No es dueño ni enemigo. Es camino. El murmullo corrió entre los presentes. Mitad duda, mitad respeto. Entonces le tocó a Caleb. Dio un paso al frente, sintiendo cada mirada clavarse como flecha. Su castellano, torpe pero sincero, sonó con eco extraño. No vine a robar tierra ni sangre. Vine a dejar atrás cadenas que no me gustan. No ofrezco más que mis manos, mi palabra, y la voluntad de caminar sin traición. El anciano escuchó sin pestañear. Luego, tras un silencio denso, levantó la mano. Si tus pasos son verdad, el desierto lo dirá. Si son mentira también. Con ese dictamen el círculo se rompió. No hubo condena, tampoco aceptación. Solo una prueba aplazada. Naeli lo condujo a un claro apartado, donde el aire olía a savia nueva. No esperes abrazos todavía, le advirtió, con media sonrisa que suavizaba la dureza. Caleb respondió con ironía cansada. Nunca fui bueno recibiendo abrazos. Ella soltó una risa breve, inesperada, que se quedó flotando entre los dos más tiempo de lo razonable. El día avanzó con labores compartidas. Caleb, a pesar del dolor, ayudó a cortar leña y traer agua. Los niños lo observaban con mezcla de temor y curiosidad. Una niña pequeña se acercó y le tocó la cicatriz de la mandíbula. Él, sin palabras, le regaló una figurita tallada en madera que guardaba en el bolsillo desde hacía años. El gesto corrió como un rumor, y los ojos recelosos se ablandaron un poco. Al caer la tarde, hubo danza. Los tambores golpeaban como corazones gigantes. Naeli participó, sus movimientos seguros, los pies firmes sobre la tierra. Caleb la miraba desde la sombra, sin poder apartar la vista de la gracia con que giraba, de la fuerza contenida en cada gesto. Cuando los ojos de ella lo encontraron, hubo un destello de complicidad, como si el círculo de danzantes y las lenguas distintas se desvanecieran y quedaran solo ellos, latiendo al mismo compás. Más tarde, ya en silencio, Naeli se sentó junto a él en una roca alta. El cielo estaba sembrado de estrellas como cuchillas brillantes. Hoy te dejaron quedarte, murmuró. Mañana, quién sabe. Caleb respiró hondo. ¿Y tú? ¿Quieres que me quede? Naeli sostuvo la mirada, seria, pero con esa chispa juguetona que lo desarmaba.
Quiero saber si lo dices de verdad cuando hablas de caminos. El viento frío la obligó a acercarse un poco más. El calor de sus cuerpos tejió un refugio frágil pero real. Sus manos no se buscaron, pero se quedaron demasiado cerca, tentadas por la casualidad. Había en el aire una tensión suave, peligrosa, que no necesitaba nombre. En ese instante un aullido lejano rompió la calma. No era lobo, sino aviso humano. Vigías alertando. La amenaza venía de fuera. Caleb y Naeli se incorporaron al unísono. Reflejo compartido. El juicio del campamento quedaba en suspenso. Ahora la prueba sería otra. No de palabras, sino de sangre y lealtad. Y en los ojos de ambos brilló lo mismo. Un fuego nuevo que no pedía permiso. El grito de los vigías corrió como pólvora. En segundos, el campamento entero se transformó. Mujeres recogiendo niños, guerreros armándose con lanzas y rifles, ancianos apagando hogueras para que la oscuridad cubriera mejor al poblado. Caleb, tambaleante todavía por la herida, tomó el Winchester prestado y se apostó junto a Naeli en la entrada del claro. Nadie tuvo que decirlo. La prueba había llegado. El resplandor de antorchas apareció en la ladera, bajando como una serpiente ígnea. Eran cazadores de recompensas mezclados con rancheros armados. Hombres que venían a reclamar lo que creían suyo. La mercancía perdida. Caleb reconoció uno de los rostros entre el fuego. Harlan Briggs, viejo sargento de frontera con sonrisa torcida, mismo que lo había acusado de cobardía en la guerra. El pasado venía por él, disfrazado de presente. Naeli lo notó en su gesto. ¿Lo conoces? Caleb apretó los dientes. Demasiado. Los disparos comenzaron pronto, secos como látigos. El aire se llenó de pólvora y gritos. Caleb disparaba lento, preciso, cada bala contada. A su lado, Naeli tensaba el arco con una serenidad feroz, sus flechas buscando huecos en la oscuridad. Era una danza letal, y cada uno cubría el respiro del otro. En un momento, un proyectil rozó la roca y le abrió un tajo al brazo de Naeli. Caleb, sin pensarlo, dejó el rifle y la cubrió con su cuerpo. Ella protestó, empujándolo con rabia. «No soy niña que necesite sombra», él replicó con voz ronca. «No me importa. Si caes tú, el camino termina». El cruce de miradas en medio del fuego fue más que un pacto. Fue promesa silenciosa, tensa encendida. Y aunque las balas silbaban cerca, por un segundo parecieron solos en el mundo, sostenidos únicamente por esa declaración. Los atacantes retrocedieron un instante, reorganizando fuerza. El campamento respiró con dificultad, sabiendo que la segunda oleada sería peor. Los guerreros murmuraban sobre huir al cañón cercano, pero Tawi negó con la cabeza. «Aquí nos quedamos. Si corremos, nos cazan como ciervos». La noche se volvió aún más oscura. Caleb recargó el rifle con manos temblorosas, no solo de cansancio. Naeli, a su lado, ató un trapo en su herida y murmuró: «Tus enemigos son también los míos». Él esbozó una media sonrisa, amarga y tierna a la vez. «Y tus fuegos, los míos». Cuando la segunda embestida descendió, fue más brutal. Antorchas lanzadas, fuego lamiendo las chozas, el olor de la madera ardiendo mezclado con sangre. Caleb sintió que el corazón le golpeaba las costillas, no solo por la lucha, sino por la certeza de que estaba eligiendo un bando del que no había retorno. Naeli lanzó un grito en su lengua y cargó hacia la hoguera más cercana, derribando al hombre que la sostenía. Caleb corrió tras ella, cubriéndola de disparos. El caos los rodeaba, pero entre el humo y el ruido se movían como si hubieran entrenado juntos toda la vida. Dos mitades de un mismo pulso. Al final, cuando la polvareda se asentó, los cazadores se retiraban con bajas, dejando tras de sí un silencio salpicado de llamas pequeñas. El campamento había resistido, pero no sin costo, cuerpos en la tierra, heridas que el amanecer tendría que llorar. Caleb se dejó caer de rodillas, exhausto. Naeli, también cubierta de hollín y sudor, se sentó a su lado. Ninguno habló al principio. El fuego iluminaba sus perfiles, el humo perfumaba el aire con ceniza amarga. Ella fue la primera en romper el silencio. «Hoy no eres extranjero». Caleb giró la cabeza hacia ella. La vio cansada, herida,
pero con los ojos brillantes. Entonces, ¿qué soy? Naeli lo sostuvo largo, con una chispa que oscilaba entre ternura y peligro. Camino. No necesitó añadir más. El resto estaba en el roce apenas intencionado de su hombro contra el de él, en la forma en que ninguno se apartó. El campamento lloraría al amanecer, pero esa noche, bajo las estrellas veladas por humo, Caleb y Naeli habían ganado algo más que una batalla. Habían ganado un lugar compartido en el fuego del otro. El amanecer no trajo consuelo, solo el recuento de lo perdido. El humo se alzaba aún en columnas delgadas, y el aire olía a madera quemada y a sangre seca. Las mujeres entonaban cantos bajos mientras cubrían a los caídos. Caleb, de pie a un lado, sentía un peso en el pecho que no era solo suyo. Había enterrado camaradas en la guerra, pero aquí el dolor era distinto, compartido, íntimo, como si las pérdidas lo atravesaran también a él. Naeli caminaba entre los cuerpos, despidiéndose con gestos breves. Su rostro era firme, aunque los ojos delataban un temblor guardado. Cuando llegó a Caleb apenas susurró: «Hoy nos siguen, no lo dudes. Arlan no perdona derrotas». Taui convocó al consejo antes del mediodía. Con voz cansada, ordenó evacuar hacia las sierras, donde las cuevas ofrecían refugio. Algunos guerreros dudaron. Ir al norte era abandonar sembradíos y chozas reconstruidas con años de esfuerzo. Pero la amenaza de los cazadores pesaba más que cualquier raíz. Caleb se ofreció a servir como retaguardia. «Mis enemigos buscan mi sombra. Si quedo atrás, tal vez los distraiga». El anciano lo observó en silencio. «Hablas como quien ya no teme perder nada». Caleb respondió con la mirada fija: «Ya he perdido demasiado. Prefiero elegir a qué aferrarme». Naeli lo interrumpió con dureza: «No hablarás de quedarte atrás. Si alguien paga camino, seré yo». El filo en su voz lo atravesó más que la bala en su costado. «No vuelvas a decir eso», replicó él, áspero. «Si caes, no hay camino que valga». Ella lo miró largo, como quien mide el peso de unas cadenas invisibles. Y entonces, en medio del consejo, pronunció en voz baja, solo para él: «Entonces camina conmigo, aunque sea hasta el fin». El grupo partió al atardecer. Las montañas se teñían de púrpura y el sendero subía áspero, cubierto de piedras sueltas. Calípode avanzaba con el rifle cargado y los sentidos alerta. Naeli iba a su lado, el arco colgado, las manos listas. Entre ambos había un silencio denso, cargado de cosas no dichas. Cuando la noche cayó, acamparon en un cañón estrecho. Los niños dormían, los guerreros montaban guardia. Calípode y Naeli compartieron un rincón apartado, junto a una hoguera pequeña. El fuego iluminaba sus rostros cansados, resaltando las sombras bajo los ojos. Naeli rompió el silencio: «Si no fuera por ti, no estarías aquí. Algunos aún creen que trajiste la desgracia». Caleb suspiró hondo. «Puede que tengan razón. ¿A dónde voy? La desgracia me sigue. Pero no me arrepiento de haberte cortado las sogas». Ella bajó la vista, dejando que el cabello le cubriera el rostro. «Yo tampoco». El viento frío los obligó a acercarse más al fuego. Y entre ellos, sus rodillas se rozaron, apenas un instante. No fue un accidente. Ninguno se apartó. Caleb sintió que las palabras se le atascaban en la garganta. Y lo único que logró soltar fue: «Eres más fuerte que yo». Naeli alzó la mirada, una sonrisa leve dibujándose. «Y tú más terco que el desierto». El cruce de frases quedó flotando en el aire, como un lazo invisible. Hubo un silencio después, no incómodo, sino expectante. El chisporroteo de la leña fue el único sonido entre ellos. Caleb quiso alargar la mano, pero se contuvo. La cercanía de Naeli era un fuego que no necesitaba más leña. Bastaba con sentir el calor de su hombro, la respiración acompasada, el brillo de sus ojos, reflejando las llamas. Antes de que el silencio los devorara, un murmullo en la montaña interrumpió el momento. Piedras sueltas cayendo, pasos ocultos en la oscuridad. Los vigías silbaron alerta. Caleb y Naeli se levantaron a la vez.
el roce de sus rodillas, sustituyéndose por el de sus armas preparadas. La tregua íntima había terminado. La noche traía compañía no deseada, y con ella la certeza de que la senda de las cenizas aún no estaba recorrida. La montaña respiraba hostil. Entre las grietas del cañón, las sombras se movían con intención, y no eran del viento. Los vigías silbaron otra vez, más agudos. Enemigos. Caleb apretó el rifle contra el hombro, sintiendo que la herida aún supuraba calor bajo la venda. Naeli tensó el arco, su silueta firme contra la luz mortecina de la hoguera. El primer disparo reventó la calma. La bala rebotó contra la roca, tan cerca que arrancó chispas. Los niños despertaron sobresaltados. Las madres los cubrieron en silencio. Los guerreros respondieron con tiros rápidos, ecos multiplicados, que hacían temblar las paredes del cañón. Caleb reconoció la voz de mando en la penumbra. Arlan Briggs. Lo gritaba todo con ese tono de hierro oxidado. Entréguenla y el resto vivirá. Las palabras se clavaron en el aire como cuchillas. Caleb sintió que la rabia le subía por la garganta, pero fue Naeli quien contestó, en castellano duro: no se entrega lo que es libre. Su voz se expandió como trueno en el desfiladero. Los atacantes avanzaron en oleadas, protegidos por la oscuridad. Caleb disparaba con calma feroz, cada bala buscando un blanco. Naeli se movía a su lado, flecha tras flecha, tan cerca de él que podía oír su respiración entrecortada. Eran dos ritmos que se entrelazaban, uno sosteniéndose en el otro. En un instante, una sombra surgió a espaldas de Caleb. No tuvo tiempo de girar. Fue Naeli quien lanzó el cuchillo y lo detuvo en seco. El hombre cayó a pocos pasos, y Caleb sintió que el mundo giraba distinto. «Me cubres demasiado bien», murmuró, casi entre dientes. Ella respondió con media sonrisa sin dejar de tensar otra flecha. «Te dije que no soy niña». El combate se prolongó hasta que el eco mismo pareció cansarse. Los cazadores, al ver sus bajas, se replegaron al borde de la montaña. Briggs lanzó un último grito, áspero como promesa. «No habrá escondite, Thon. No habrá mujer que te salve siempre». Y su risa se perdió con la retirada. El silencio posterior fue pesado, atravesado por quejidos de heridos y el crujir de las brasas. Caleb se dejó caer contra la roca, respirando hondo, el pecho ardiendo más que su costado. Naeli se arrodilló a su lado, revisando la venda con manos firmes. Sus dedos, manchados de sangre y hollín, rozaron la piel de él más tiempo del necesario. «Sigues aquí», murmuró como quien comprueba un hecho improbable. Caleb la miró con cansancio y gratitud. «Porque tú no me dejaste caer». El fuego iluminaba sus rostros a pocos centímetros. El humo les rodeaba. Y en medio de esa penumbra el mundo se redujo a dos respiraciones, dos miradas que no se apartaban. Hubo un segundo suspendido, donde la distancia era tan mínima que una palabra más la habría roto. Pero Naeli se levantó antes, con gesto rápido, casi nervioso. «Mañana habrá que movernos al valle. Briggs no tardará en volver». Caleb asintió despacio. «Entonces mañana seguimos caminando juntos». Ella lo miró de reojo, con esa chispa juguetona escondida bajo la dureza. No respondió, pero la curva leve en sus labios era suficiente. Esa noche, bajo el eco del cañón, Caleb entendió que la amenaza de Briggs era real, pero no lo único que ardía en el horizonte. Había otro fuego, más cercano, más peligroso, y no había bala ni sombra capaz de extinguirlo. El amanecer llegó frío y azul, como si la montaña quisiera lavar la sangre de la noche anterior. El campamento se movía en silencio, recogiendo mantas, apagando brasas, cargando niños todavía adormecidos. Nadie lo dijo, pero todos sabían que Briggs volvería. Solo quedaba seguir andando. Caleb ajustó la correa del rifle y respiró hondo. La herida lo mordía con cada movimiento, pero el cansancio ya no le importaba. Había algo más fuerte sosteniéndolo. La certeza de que no caminaba solo. Naeli apareció a su lado, con el arco a la espalda y un puñado de hierbas frescas en la mano. Le colocó una en la venda sin mirarlo directamente. «Esto detendrá el fuego en tu costado». Él sonrió con ironía suave.
¿Y qué me das para el otro fuego? Ella lo miró de reojo. Seria, pero en los labios le tembló una curva apenas visible. Avanzaron con la columna hacia el valle. El sendero era estrecho, serpenteando entre riscos y piedras sueltas. Los guerreros vigilaban desde lo alto, atentos a cualquier movimiento. Caleb y Naeli marchaban juntos, paso tras paso, como si el peligro mismo los hubiera trenzado en un mismo compás. Al mediodía alcanzaron un claro donde la vista se abría hacia la llanura. Desde allí, el horizonte parecía infinito. Un mar de tierra roja, salpicado de cactus y sombras de águila. El viento soplaba seco, arrastrando arena que se pegaba a la piel como juramento. Caleb se detuvo un instante, mirando la extensión sin fin. Podríamos desaparecer ahí, dejar atrás a Briggs, a todos. Naeli sostuvo la mirada fija en la llanura. Desaparecer no es vivir. Vivir es elegir dónde plantar los pies. El grupo siguió adelante, pero ellos se quedaron un segundo más, atrapados en ese borde del mundo. El silencio era tan intenso que podía confundirse con promesa. Caleb alargó la mano, despacio, como quien teme quebrar algo sagrado. Sus dedos rozaron los de Naeli. Apenas un contacto, pero suficiente para que el pulso de ambos cambiara. Ella no lo apartó. Sus ojos, oscuros y brillantes, lo midieron con firmeza. Camino contigo, mientras tu palabra sea verdad. Él inclinó la cabeza, serio. Y aunque nos persiga todo el desierto, la columna los llamó con un silbido, y ambos se reincorporaron. Pero el gesto había quedado. Dos manos que ya sabían encontrarse. Cuando el sol comenzó a caer, instalaron campamento en un valle protegido. Los niños rieron por primera vez en días, corriendo detrás de una liebre que se escapaba ágil entre matorrales. Sonido ligero rompió el peso de la jornada, y hasta los guerreros sonrieron brevemente. Esa noche, Caleb y Naeli se apartaron un poco, buscando un promontorio desde el cual mirar las estrellas. La herida lo obligó a sentarse con cuidado, y ella, sin pedir permiso, se acomodó a su lado. El cielo ardía con miles de luces, un tapiz inmenso que hacía pequeños todos los rencores humanos. Caleb habló en voz baja. Nunca tuve un lugar que pudiera llamar mío. Tal vez este sea. Naeli respondió sin apartar la vista del firmamento. Los lugares no se heredan, se construyen paso a paso. Hubo un silencio largo, cálido, donde las palabras sobraban. Y en ese silencio, el roce de sus hombros no fue accidente. El calor compartido se volvió refugio, promesa y comienzo. El eco de Briggs aún rondaba en la distancia, como una amenaza que regresaría. Pero en ese instante, bajo las estrellas, lo único cierto era que Caleb y Naeli habían elegido algo más fuerte que el miedo: caminar juntos. Y allí, en medio del desierto inmenso, el fin de una huida se transformó en el principio de un camino. Así termina la travesía de Caleb y Naeli. Una historia de resistencia, fuego y caminos elegidos juntos en las arenas del oeste. Si esta historia le ha hecho viajar por un instante al corazón del desierto, apóyenos con un me gusta, comparta este relato con quien disfrute del género, y déjenos su comentario sobre qué parte le emocionó más. Con solo el gesto de suscribirse, nos ayuda enormemente a mantener viva esta comunidad, y a seguir trayendo más relatos del salvaje oeste. Hasta la próxima cabalgata.